Ras, bir, eki. Al, sırtta turǵan bárshe qonaqlarımız ishke, sıylı orınlarımızǵa mirát etip qalamız. Dinmuxammed, Biybinaz, tayın turıńlar, jaslar toyın baslaymız. Kishkene balalar, qızlar, otırıp alıńlar, orınlarıńızǵa otırıp alasız. Kelin-kúyewler, tayın turıńlar. Toy iyelerinen ruxsat aldıq. Dinmuxammed hám de Biybinazdıń jaslar toyın baslaymız, ázizler. Assalawma áleykum, áziz miymanlar. Bismilla, sóz bası, toy baslayıq. Bul toydı asıqpastan áste baslayıq. Sáti kelgen sátli kúni toy berip, siz toylarıńız qutlı bolsın dep baslayıq. Assalawma áleykum, áziz miymanlar. Assalawma áleykum, restoranımızdıń kórki bolıp, qımbatlı waqıtların ayamay kelip otırǵan tuwǵan-tuwısqanlar, dos-yaranlar, qurbı-qurdaslar, húrmetli xanımlar hám de mırzalar. Dinmuxammed hám de Biybinazdıń jaslar toyına xosh kelipsiz. Áziz miymanlar, pútkil toy dawamında tek ǵana bir márte orınlarıńızdan turıwlarıńızdı iltimas qılamız hám sol waqıt jetip keldi. Marhamat, orınlarımızdan turayıq, kaspiylikler stollarǵa qoyayıq. Baslarımızdı esik jaqqa qarap burayıq. Búgingi qosılıp atırǵan jaslarımız Dinmuxammed hám de Biybinazdı qol shapalaqlar, sazlı sáwbetler astında joqarı kewil kaypiyatlarda kútip alamız. Marhamat. Kelin-kúyewlerimizdi kútip alamız qol shapalaqlar menen. Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken, Gózzallıqqa bir-birinen bay eken. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hárdayım. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, gúllenedi toyxanamız hárdayım. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın. Dánmuxammed hám de Biybinaz baxıtlı bolsın degenler endi bir qol shapalaqlardı ayamayıq, kelin-kúyewlerimiz ortamızǵa keldi. Qol shapalaqlar onsha emes. Dánmuxammed hám de Biybinaz baxıtlı bolsın degenler oń qoldı kóteremiz joqarıǵa, baxıtlı bolsın degenler. Úbirli-shúbirli bolsın degenler oń qoldı túsirmeymiz, qasına shep qoldan kóteremiz. Oń qoldı shep qolǵa urıp, kelin-kúyewlerimizdiń húrmetlerine endi bir qol shapalaqlar bolsın. Oy, raxmet. Miymanlarımızǵa óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz, sıylı orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Kól ishinde eki aqquw sıńsıp párin tarasadı. Bul dúnyada hámme nárse jubı menen jarasadı. Jupları bir-birine jarasıp turǵan jaslarımız, xosh kelipsizler, baxıtlı bolıńlar deymiz. Al endi ortamızǵa kelin-kúyewlerimizdiń ata-anaların, jas úlkenlerin mirát etemiz. Toyımızdı bir jaqsı tilekleri menen ashıq dep járiyalap beriw ushın. Marhamat, jas úlkenlerimiz, toy iyesi Embergen aǵa, Lola apa, ortaǵa kelemiz. Olardıń jas úlkenleri Mırzabay aǵa, Aygúl apa, ortaǵa keleyik. Biybinaz kelinimizdiń ata-anaları, quda-qudaǵaylarımız Beknazar aǵa, Rayxan apa, ortaǵa kelemiz. Qalaberdi, jaslarımızdıń murındıq ata-eneleri Nızamaddin aǵamız, Elmira murındıq apalarımızdı ortamızǵa ájayıp sazlı sáwbetler astında, qol shapalaqlarıńız astında mirát etemiz. Marhamat. Atı atalǵan jas úlkenler ortaǵa kelemiz. Begligin hasla buzbaǵan, basqaǵa iyek sozbaǵan. Begligin hasla buzbaǵan, basqaǵa iyek sozbaǵan. Bolar-bolmasqa qızbaǵan, ózimniń qara qalpaǵım. Bolar-bolmasqa qızbaǵan, ózimniń qara qalpaǵım. Qara, qara qalpaǵım, ózimniń qara qalpaǵım. Qara, qara qalpaǵım, milletim qara qalpaǵım. Qara, qara qalpaǵım, ózimniń qara qalpaǵım. Qara, qara qalpaǵım, milletim qara qalpaǵım. Al, toy iyeleri, toylar oń bolsın. Quda-qudaǵaylar, xosh kelipsizler. Murındıq ata-analar, murındıq ul-qızlar oń bolsın. Adamiy zattıń deregi, shadlıǵınıń keregi usınday ullı toy eken. Dasturxanıń jayılsın, doslarıń úyge jıyılsın. Jıyǵanıń toyǵa buyırsın degen bir ullı sóz eken. Uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırıw hár bir ata-ana ushın parızıy nárse sol eken. Sol aytqanday, birińiz ulıńızdı uyaǵa, birińiz qızıńızdı qıyaǵa qondırıp, Nókis qalasınıń ájayıp payızlı restoranlarınıń biri bolǵan Dúnya restoranına bárshe jaqınlarıńızdı jıynap, jaqsı niyet toy baslap atırsızlar. Toylarıńız toylarǵa ulassın. Endi ortamızǵa Mırzabay aǵamızdı mirát etip qalamız. Shańaraqtıń jas úlkeni atamız, jaqsı tileklerińiz benen toyımızdı ashıq dep járiyalap beresiz. Marhamat. Assalawma áleykum, xalayıq. Mine, inimiz, Embergen inimiz búgin úlken shańaraǵında úlken toy bolıp atır. Mine, balalarımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin, ata-anasına xızmetleri eki jaqqa teńdey bolsın. Semyalarında baxıt, awızbirshilik bolsın. Sol oylaǵan ármanlarınıń biyik shıńlarına jete bersin. Aǵayinlerdiń semyalarında baxıt, awızbirshilik, sol oylaǵan ármanlarına jete bersin. Ul ósirip atır, qız ósirip atır, ulların uyaǵa, qızların qıyaǵa qoyıp, solardıń jaqsı quda-qudaǵayların tawılıp, solar menen birge dasturxanda kórgende otıra bersin. Elimiz tınısh bolsın, dáryamızda suwımız mol bolsın, eginshilik mol bolsın. Elimiz paraxatshılıq bolıp, bar waqıtta usınday jaqsı niyetlerde mına restoranlarda otıra bereyik. Qol shapalaqlar bolsın, jaqsı tileklerdi bildirip atırıptı jas úlken Mırzabay aǵamız. Endi Beknazar aǵamız, quda aǵamızdıń jas úlkeni bar, iya? Ay, salamat tileymiz. Niyetulla aǵa, marhamat, jas úlken sıpatında bir jaqsı tileklerdi bildiriń. Al, quda-qudaǵaylar, mına toylarıńız oń bolsın. Túsip atqan kelinlerińiz úbirli-shúbirli, xalıqqa, sizlerge xızmet etkendey jaqsı xojalıqlar bolıp jetissin. Al, mına qosılıp atqan jaslarımız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Mına jiyenimiz benen kúyew balamızdıń toyları oń bolsın hámme waqtında. Usı keleshekte usı elimizdiń jańaǵı álla toylarında da kele bergeymiz. Al, oń bolsın toylarıńız. Raxmet, jası ullı qudaǵa aytqan tileklerińiz qabıl bolsın. Endi qudamız Beknazar aǵamız, xosh kelipsiz, toylar oń bolsın. Minekey, atalardıń qatarında ózińiz de qızıńızǵa, kúyew balańızǵa bir jaqsı toy tileklerin bildiriń. Ózi musılmanshılıqta úsh nársege asıǵıw kerek eken deydi. Birinshisi ótken adamdı jerlewge, ekinshisi oraza waqtında awız asharǵa, úshinshisi er jetken qızdı turmısqa beriwge. Qızlarıńız er jetip, óziniń teńin tawıp, quda tamırlı bolıp atırsızlar. Qudashılıǵıńız mıń jıllıq bolsın, quda aǵa. Xosh kelipsiz, marhamat, ul-qızlarıńızǵa toy tileklerin bildiresiz, Beknazar quda aǵamız. Mine, búgin bul qızımız Biybinaz, mına kúyew balamızdıń búgin baxıt toyı eken, Qudayım usı eki jas baxıtlı bolsın. Baxıtlı bir, yaqshı bir semyalardan bolıp jetissin. Raxmet, quda, xosh kelipsiz, toylar oń bolsın. Al endi jaqsı tileklerdi, Embergen aǵa, ózińiz bildiriń, kelgen miymanlarımızǵa xosh kelipsiz dep, ulıńızǵa, kelinińizge bir jaqsı toy tileklerin bildiresiz. Ya, bismilla. Assalawma áleykum, húrmetli qońsılarım, tuwǵan-tuwısqanlarım, quda-qudaǵaylarım. Mine, búgin balamız Dinmuxammed hám kelinimiz Biybinazdıń qosılıw toyına kelgen ekensizler. Hámmeńizge raxmet. Perzentlerim úbirli-shúbirli bolıp óne bersin, elime, xalqıma hadal xızmet islegeyler. Hámme waqıtta barsaq kelsek usınday jaqsı niyetlerge barıw nesip etkey. Hámmeńizdiń úyińizde usınday toylar bola bergey, Alla. Qol shapalaqlar onsha emes ǵoy, Embergen aǵa. Jáne bir aytıp kóreyin. Toyımızdıń sponsorı Embergen aǵamızǵa qol shapalaqlar bar ma? Ánekey. Sponsor deseń, hámme qol shapalaq uradı. Raxmet. Al endi usı jerde atalardıń qatarında jası kishi bolǵanı menen jolı ullı, murındıq atası Nızamaddin aǵamızdan da bir jaqsı toy tileklerin esitemiz. Nızamaddin aǵa, murındıq ul-qızlar oń bolsın, miyrimli ul bolsın, miyrimli qız bolsın. Marhamat, ul-qızlarıńızǵa toy tileklerińiz. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Mine, búgin balamız Dilmuxammed penen qızımız Biybinazdıń shańaraq qurǵan biyik toyına kelip otırmız. Qudayım usı balalarımız, qızlarımız baxıtlı bolsın, ómir jası uzaq bolsın, ózlerinen kóbeysin, túbi bir, shaqası mıń bolsın, Qudayım. Sol baxıtlı bolsın. Atalarımızǵa bir qol shapalaqlar bolsın. 60-ta 6 jasar baladay bolıń, 70-te qanjıǵas jaǵaday bolıń. 80 menen 90-da da sır aldırmay, 100 jasıńda kóp kórgen danaday bolıń, aldımızda aman-esen júre beriń, atalarımız. Al endi sizlerden ruxsat bolsa, endi analarımızdan bir tileklerdi esitemiz. Aygúl apa, shańaraqtıń jas úlkeni apamız, marhamat, ul-qızlarımızǵa bir jaqsı tilekler menen apalarımızdıń tilekler dizbegin dawam etesiz, marhamat. Assalawma áleykum, minekey, búgin qonaqlar, quda-qudaǵaylar, aǵayin-tuwısqan, qońsı-qoba. Minekey, búgin meniń qáynim toy berip, quwanıp, el-xalıqtıń pátiyasın alıp atır. Dayıma balamız benen kelinimiz bir baxıtlı, taxtlı kelin bolsın. Bir kimniń kelini, pálensheniń kelini degen azamat penen kelin bolıp jetilsin. Janım, úbirli bol, shúbirli bol, xızmetleri eki jaqqa teńdey buyırǵay. Keseń jaqsı kúnge, toylarǵa kele beriń. Raxmet, Aygúl apa, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın. Mına qol shapalaqlardıń bári sizge. Ánekey, bar ma qol shapalaq ózi? Raxmet. Al endi, qudaǵay apa, keliń ortaǵa. Rayxan apa, keliń. Aygúl apa, keliń. Lola apa, keliń. Ekewińiz birge. Mına qudaǵay apamız, Rayxan apamız, toy iyesi Lola apamız, analarımız, ul-qızlarıńızǵa birgelikte turıp bir jaqsı toy tileklerin bildiresiz. Endi mına qız berip atırǵan qudaǵay apamız tilek bildirsin, onnan soń siz óz tileklerińizdi bildiresiz. Marhamat, Rayxan apa. Assalawma áleykum. Búgin baxıtlı kesheniń baxıtlı jasları. Mine, búgin qızım Biybinaz, balam Dinmuxammedtiń baxıt toyı. Quda-qudaǵaylarım búgin toy berip atır. Toylarıńız bári oń bolsın. Qızım menen balam baxıtlı bolsın. Qudayım xızmetleri el-xalıqqa, hámmeńizge teń buyırsın. Ne deymiz, tapqanlar toyǵa berip, hámme waqıt jaqsı kúnlerde qatnasa beriń. Qol shapalaqlar bolsın qudaǵay apamızǵa, Rayxan apa. Al endi, Lola apa, shańaraqtaǵı toylar oń bolsın, kelin túsirip atırsız, kelinińiz emes, qızıńızday bolıp xızmet etsin. Usı shańaraqqa baxıtlı bolaman dep, tek ǵana baxıtlı bolaman dep emes, usı shańaraqtı baxıtlı qılaman deytuǵın kelin bolsın. Marhamat, ul-qızlarıńızǵa tileklerińiz. Assalawma áleykum, áziz insanlar. Ómirimizdiń jalǵası bolǵan mine perzentlerimizdiń búgingi baxıt toyı eken. Ilayım, sol ómirinde mazmunlı, jaqsı, sol elge elewli, xalıqqa qalawlı insanlar bolsın. Atqan tańları quwanıshta bolsın. Kewilleri appaq qarday bolsın. Hesh waqıtta jamanlıq kórmesin. Júz-kózleri hámme waqıt jaqsılıq kórsin. Kim menen ushırassa da, jaqsı insanlar menen ushırasıw diydar nesip etsin. Mına kelinimniń kelgen qádemi qutlı qádem bolsın. Ómir jolı uzaq bolsın. Sol etegi balalarǵa tolı bolsın. Hámme waqıt sol el-xalıq súygendey insanlar bolsın. Usı toy-merekemizge qatnasıp otqan áziz insanlarǵa raxmetler aytaman. Hámmesiniń semyasında usınday jaqsı kúnler bolsın, toylar bolsın. Júz-kózlerimiz hámme waqıt jaqsılıqtı kórsin, toylardı kórsin. Kewillerimiz hesh waqıtta qabarmasın, jamanlıqlar kórmesin, jaqsılıq bolsın. Jazıp ala qoyıwım kerek eken, jańa aytqanların. Muǵallim emessiz be siz? Al endi, qudaǵay apalar, endi mına, Quda qálese, ullarımız, qızlarımız úbirli-shúbirli bolsın deseńiz, qushaqlasıp, kórisip, súyisip, kórisip qoyıńlar. Hár súygenińiz bir aqlıq, Quda qálese. 10-nan kem bolmasın, qushaqlasıp, kórisip qoyıńlar, qudaǵay apalar. Qudashılıǵıńız 1000 jıllıq bolsın. Bir aqlıq. Birew bolǵanı ma? Eki aqlıq. Úshew. Tórtew. Toqtamań. Besew. Altı. Jeti. Segiz. Toǵız. 10. Boldı, boldı. Ózlerińiz basıń, boldı. Oybay, mına Dinmuxammed penen Biybinazdıń túrleri bir túrli bolıp baratır. Raxmet. Quda qálese, Dinmuxammed, Biybinaz, ata-analarıńızǵa 10 aqlıq, 20 shawlıq, 30 quwlıq inam etsin degenler bir qol shapalaqlardı ayamaymız. Al endi murındıq anası, Elmira murındıq anasınan bir jaqsı tileklerdi esitemiz. Xosh kelipsizler, toylar oń bolsın. Analardıń qasına bara qoyıń. Analarımız qasına kelip, bir jaqsı toy tileklerin bildiresiz. Marhamat. Al mine, hámmeńizge assalawma áleykum, xosh kelipsiz. Mına Dilmuxammed, Biybinaz qızımız baxıtlı-taxtlı bolsın, ómirińiz uzaq bolsın, hámme waqıtta quwanıshlı, kewilli, baxıt tileymen. Hámme usı jerde otırǵanlardıń hámmesiniń semyasına baxıt tileymen. Qabıl bolsın tileklerińiz. Ata-analarımızdıń aytqan tilekleri qabıl bolsın degenler qol shapalaq urayıq. Kim jaqsılap qol shapalaq ursa, sol adamǵa men de tilek bildireyin dep turman. Ata-apalarımızdıń aytqan tilekleri qabıl bolsın dep, shın kewilden qol shapalaq urǵan adamnıń erteńnen baslap aylıǵına aylıq qosılsın. Pensiyasına pensiya qosılsın. Baylıǵına baylıq qosılsın. Densawlıqları zor bolsın. Baylıqları mol bolsın. Dinmuxammed, Biybinazdıń perzentleri keminde 10 bolsın degenler ele de qattıraq qol shapalaqlar bolsın. Ata-analar, jası úlkenler, ul-qızlarımızdıń janlarına barayıq, mańlaylarınan súyeyik, sawǵa-sálemlerdi tapsırayıq, estelik ushın súwretke túsip qaytayıq. Marhamat. Mırzabay aǵa, Embergen aǵa, Aygúl apa, Lola apa, quda-qudaǵaylar, Beknazar aǵamız, jası úlken aǵa-apalarımız, murındıq ata-analar, sawǵa-sálemlerińizdi tapsırasız. Súwretke túseyik. Aynalayın seni tuwǵan anadan, kózlerińnen aqquwday qaraǵan, sarı, qızıl, jasıl kóylek iynińde, álemniń sulıwı sendey sadaǵa. Qızǵaldaqtı taq-taq qara shashıńa, shıraǵıńdı shaq-shaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq-taq qara shashıńa, shıraǵıńdı shaq-shaq yarım basıma. mına nigarım oyra-aw. Raxmet. Ata-analar óz aldınan súwretke túsemiz. Dinmuxammedtiń ata-anası, Biybinazdıń ata-anası, murındıq ata-analar óz aldınan súwretke túseyik. Salamat tileymiz. Jas úlkenlerimiz, ata-analarımız, kelin-kúyewlerimiz benen birgelikte estelik ushın súwretke túse berińler. Dinmuxammed, Biybinaz, súwretke túsip bolǵannan soń sıylı orınlarıńızǵa jayǵasıp otırıp alsańız boladı. Al biz toyımızdı dawam etemiz. Toyımız baslandı. Ata-analarımızdıń ájayıp tilekleri menen baslandı. Toyımızdıń basında baǵdarlama menen tanıstırıp óteyin. Ortamızda basqa rásmiy tilekler bolmaydı. Bárshe tilekler stol átirapında aytıladı. Kelin-kúyewlerimizge tayarlap kelgen sawǵa-sálemlerińiz bolsa, oyın-zawıqlar waqtında sol sawǵa-sálemlerdi tapsırıp, estelik ushın súwretke túsiw imkaniyatına iye bolasızlar. Tilek aytpadım degen qonaqlardıń dıqqatına, búgingi toyımızda xızmette Matjanov film studiyası jigitleri, sol jigitler stollardı aralap, tileklerdi alıp shıǵadı. Al biz bolsa toyımızdıń sazlı sáwbetlerin baslaymız. Miymanlarımızdı oyın-zawıq saz-sáwbetlerimizge mirát etip qalamız. Dinmuxammed, Biybinaz, sıylı orınlarıńızǵa otırıp alsańız boladı. Sıylı orınlarıńızǵa jayǵasıp otırıp alıńlar, súwretke túsip bolǵannan soń. Toyımızdıń sazlı sáwbetlerin qaraqalpaq estradası juldızı, ájayıp hawaz iyesi, qosıqshı dosımız, inimiz Áshirbek Aytımbettiń atqarıwındaǵı ájayıp qosıqlar menen baslaymız. Marhamat. Keyinlew, keyinlew. Toylar barsha múbárek bolsın, húrmetli miymanlar. Dúnya toyxanasına xosh kelipsizler. Toyxanamız sazlı sáwbetlerin baslandıramız. Lirikalıq qosıqlar aytamız. Toylar, toylar. Tobınan ayırılǵan toralı ǵazdıń ǵańqıldısın aydın kóller ańlamas. Gúl ıshqında kúygen búlbil nalasın, báhárde ashılǵan gúller ańlamas. Báhárde ashılǵan gúller ańlamas. Birewge ayralıq, birewge sayran, dúnyanıń isine qalarsań hayran. Suw izlep ılaqsa jaralı jayran, ózi suwsap atqan shóller ańlamas. Ózi suwsap atqan shóller ańlamas. Hastıń barday sonsha qıynap janımdı, ayawsız sherteseń kewil tarımdı. Meniń sen dep shekken azaplarımdı, Qudaǵa mıń shúkir, eller ańlamas. máwsimi óter báhári, jazı. Biymezgil urmaǵay xazan ayazı. Ashıq ayaz, sende pitken bayazı. Biydárt jallar alshaq tiller ańlamas. Biydárt jallar alshaq tiller ańlamas. Qastıń barday sonsha qıynap janımdı, ayawsız sherteseń kewil tarımdı. Meniń sen dep shekken azaplarımdı. Qudaǵa mıń shúkir, eller ańlamas. Qastıń barday sonsha qıynap janımdı, ayawsız sherteseń kewil tarımdı. Meniń sen dep shekken azaplarımdı. Qudaǵa mıń shúkir, eller ańlamas. Toylar múbárek bolsın, marhamat, jáne de toyxanamızda yoshlı qonıslar aytamız. Toylap kelgen bárshe toy miymanlarınıń atlarına yoshlı qonıslar boladı. Toylar toylarǵa ulassın. Tanıdıń ba dediń sen-aw, sálemge qol uslanıp. Hesh oylamap edim men-aw, qaldım birden qısınıp. Jıllar, aylar, kúnlerdi-aw, qıyalımnan ótkizdiń. Sen haqqıńda xabardı-aw, júregime jetkizdiń. Júregime jetkizdiń. Júz mıń jılwa naz benen-aw, júrisi ba, júrisi. Emes pe sen, qaraǵım-aw, sol qızlardıń birisi? Júz mıń jılwa naz benen-aw, júrisi ba, júrisi. Emes pe sen, qaraǵım-aw, sol qızlardıń birisi? Lábime tap júz qızǵa-aw, ashıq bolǵan shıǵarman. Aylanshıqlap tek sırtıńnan jaslıq qılǵan shıǵarman. Kózlerińde sáwle bar-ay, qanday da bir jılıwlıq. Átteń-ayım, tárip bolıp óziń kibi sulıwdı. Júz mıń jılwa naz benen-aw, júrisi ba, júrisi. Emes pe sen, qaraǵım-aw, sol qızlardıń birisi? Júz mıń jılwa naz benen-aw, júrisi ba, júrisi. Emes pe sen, qaraǵım-aw, sol qızlardıń birisi? Qızlardıń birisi. Toylar múbárek bolsın. Júz mıń jılwa naz benen-aw, júrisi ba, júrisi. Emes pe sen, qaraǵım-aw, sol qızlardıń birisi? Júz mıń jılwa naz benen-aw, júrisi ba, júrisi. Emes pe sen, qaraǵım-aw, sol qızlardıń birisi? Dawam etemiz, marhamat, jáne de toylar toylarǵa ulassın. qalaman geyde-geyde. Shiyrin oylar jeteginde otıraman geyde-geyde. Saǵınaman, sharq uraman, qıyalparaz men bir bende. Saǵınaman, sharq uraman, qıyalparaz men bir bende. Uzaqlasıp ketti janım, saǵan men. Assalawma áleykum, húrmetli toy qatnasıwshıları. Búgin mine Emir ájam toyı, kelinshektiń toyı eken. Demek, inim menen kelin baxıtlı bolsın. Toylar toylarǵa ulassın. Eki jas baxıtlı bolsın. Ózinen ónip óssin. Hámmeniń toyları jaqsı kúnler bolsın. Jaqsı kúnler bergenbiz be? Qosılıp atırǵan eki jasımız baxıtlı bolsın, ómir jasları uzaq bolsın. Qaynaǵa menen abısınnıń aldında solardıń qızıq-ıqpetlerin etip, juwırıp-jortıp júre bersin. Qudayım elge elewli, xalıqqa qalawlı kelin-kúyew bolǵay. Kewlim sirá tınısh qoymay, qaray bergim keler toymay. Kewlim sirá tınısh qoymay, qaray bergim keler toymay. Íshqıńda men delbe boldım, janım seni oylay. Búgin ájaǵam Embergen menen kishem balanı, mine, balaların úylendirip atır, baxıt toyların berip atırdı. Baxıtlı bolsın, Qudayım. Hámme qonaqlarǵa raxmet, hámme waqıt barǵan toy bolǵay, jegenimiz qoy bolǵay. Baxıtlı bolsın, úylerińizge barsańız, toyǵa barǵanıńız qutlı qádemler bolsın. Raxmet kelgenlerińizge, toylar toylarǵa ulassın. Kózlerimnen ne keshirdi meniń halım? Uzaqlasıp ketti janım, saǵan meniń. Assalawma áleykum. Búgin mine Embergen ájaǵamızdıń balası kelin toyına kelip otqan ekenbiz. Eki jas baxıtlı bolsın, ómirler shubırlı bolsın. Sol hámmeniń úyinde jaqsı kúnler, toylar oń bolsın, toylar toylarǵa ulassın, toylar oń bolsın. Sol baxıtlı bolsın. Toylar múbárek bolsın, dawam etemiz, marhamat. Miymanlarımız, toyımız qonaqlarǵa mirát etemiz, marhamat. Húrmetli minekey, quda-qudaǵaylar, aǵayin-tuwǵanlar, búgin meniń ájaǵamnıń shańaraǵında ullı toy, demek, inimniń ómirde bir márte bolatuǵın quwanıshlı toyı. Qudayım, eki jas baxıtlı bolsın, ónip óssin, úbirli-shúbirli bolsın, eki jaqqa teńdey qarım-qatnası Qudayım bekkem bolıp, aǵayin-tuwǵanlar solardıń ıratın kórip júre bergeymiz, eki jas baxıtlı bolsın, Qudayım. Men baxıt tileymen, ámin. Baǵıńdı baǵ ánjiri, nan barǵanda ashılsın qálbiń zulpı zánjiri. Ne qılayın? Jezdem menen ájapamnıń berip atırǵan toyları oń bolsın. Toylar toylarǵa ulassın. Qudayım, eki jas baxıtlı bolsın. Xızmetleri eki jaqqa buyırsın. Quda-qudaǵayshılıǵı mıń jıllıq bolsın. Xızmetleri buyıra bersin. Al, yaqshı, ne qıl deymiz al. Dima, jora, baxıtlı bolǵaysań, qurdasım menen. Gruppań balań atınan baxıtlı bol, jora. Alma alar içinde. Gúl satıp ánjir alma, kewlime qızıq salma. Qashıp kelseń oynatıp. Dilmuxammed, jora, qurdasım menen baxıtlı bol. Mına jıl toyıńda otqan ekenbiz. Endigi jıl bes toylarda otıra bereyik. Baxıtlı bol. Qara kóz baq mańa, málimini ayt mańa. Ey, qara kóz baq mańa, bir gápińdi ayt mańa. Dástan qılıp súygeni, kúyinediler azgina. Dúnyalara kórsetip Xorezmniń gánjini. Rahmatjan ustazdayın, manamış ashnası. Yaqshı, mine, búgingi qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip-ónip, qatarınıń aldı bolsın. Sol Quda Balamǵa berip atqan toyları oń bolıp, toylarǵa ulassın. Toylar oń bolsın taǵı bir mártebe. Ey, qara kóz baqma, bir gápińdi aytpa. Biybinaz janım, baxıtlı bol. Dúnyada eń bir baxıtlı shańaraqtıń biri bolǵaysań, baxıtlı bol. Aǵzı bir kishkene, bellari ingichkina, shuncha qizlar ichida shili o'zi birgina. Aqlim olar tilagi, duk-duk urar yuragi. Shaydaman yuragima, tanhasan keragim. Nega bizni yondirib, boqmaysan quvontirib? Qara ko'z boqma. Mine, Biybinaz, Dinmuxammed, baxıt toyıńız qutlı bolsın, Qudayım, eń baxıtlı semya bolǵaysız. Úbirli-shúbirli bolıp, atańnıń, eneńniń aldında hadal xızmet etkeysiz, Qudayım. Qara kóz baqma, málimini aytma, ey, qara kóz baqma, bir gápińdi aytma. Salamat, marhamat, jáne de toylar múbárek bolsın. Mına qızımız Biybinaz kúyew bala menen baxıtlı bolsın. Úbirli-shúbirli bolsın. Baxıtlı bolsın. Tovuz silkinip, kózleri yaqıp, áwjirip tawlanıp, dáryadan aqıp. Hár láhza mańa bir xoshay baqıp, hár láhza mańa bir xoshay baqıp. Biybinaz, jiyenim, baxıtlı bol, kúyew bala menen bir ómir baxıtlı bolǵaysań, ata-anań atań etkeyseń. Mártebeli bir elimizge belgili azamat bolǵaysız. Semyańızda baxıt tileymen, awızbirshilik tileymen. Baxıtlı bol, sińlim. Mańa yaqqan oyınlarıńdı qoyma. Gúl-ǵuncha yańlı ashılıp saçılıp, otırmaǵın mahábbatıń yashırıp. Gúl-ǵuncha yańlı ashılıp saçılıp, otırmaǵın mahábbatıń yashırıp. Kórgenlerdiń keyfiyatın ashırıp, kórgenlerdiń keyfiyatın ashırıp. Xabar bereyin be? Al, mine, búgin Biybinaz jiyenimiz benen kúyew balamızdıń baxıt toyı qutlı bolsın. Ómirinde súrnikpesin. El-xalıqtıń aldında bir hadalıy xızmet etken kelinlerdiń biri bolsın. Keleshekte usı qudamızdıń úylerine kelgende, álla toylarına kelgenbiz. Al, toylarıńız oń bolsın, nókisliler. Ilham alıp şu qosıqlar kúshinen, bir yalpıldap alaman ishinnen. Ilham alıp şu qosıqlar kúshinen, bir yalpıldap alaman ishinnen. Mine, jaslar toyınıń sebepshisi bolǵan inimiz hám kelinimizdiń jaslar toyı baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin, keregesi keń, shańaraǵı biyik bolsın, baxıtlı bolsın. Dinmuxammed, Dinmuxammed inimiz, Biybinaz kelinimiz baxıtlı bolsın. Ómir jasları uzaq bolsın, miynetleri sińsin, ata-anaları aman bolsın. Kelsek, usınday toylarǵa kele bergenbiz, tek jaqsı kúnleri bola bergey. Sonıń menen soǵan tileklespen. Embergen aǵa, berip atırǵan toyıńız oń bolsın, uzaǵına quwansın. Dimok penen kelin ekewi baxıtlı bolsın, ónip óssin. Bizler quwanıshıńız kóp bolsın, bizler gúwası bolayıq. Men baraman. Men baraman, baraman. Men baraman, baraman. Qolıma qayshı alaman. Ata-apama siz. Jaslar baxıtlı. Sińlim Biybinaz, kúyew balam Dinmuxammed, baxıtlı bolıń, Qudayım. Miynetler, xızmetlerińiz eki jaqqa teńdey buyırsın, baxıt tileymen sizlerge. Mına inimiz benen kelinimiz baxıtlı bolsın, Qudayım. Úbirli-shúbirli bolsın, baxıtlı-taxıtlı bolsın, Qudayım. Tezirek jaqsı kúnlerge, toylarǵa kelgeymiz, Qudayım. Mına toyına toy ulasa bersin. Mına Tashkentten kelgen mehmanım. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Búgingi eki jas baxıtlı bolsın. Eki jasqa jerdiń gúlin, kúnniń nurın, aydıń shapaǵatın, hadal jannıń muhabbatın aldandırmas árman, ókindirmes ómir. Shıqqan saparı sátli, ómiri ásel kábi tátli bolıwın Allahtan sorap qalaman. Baxıtlı bolsın. Birge shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler sen menen shay. Kel, kel, kel. Minekey, búgin qońsı-qobalar, aǵayin-tuwǵan, jora-joldas, mine, balamız Dilmuxammed penen kelinimizdiń toyına kelip otırǵan ekenbiz. Ilayım, eki jas baxıtlı bolsın, ózinen ósip ónsin. Sol kóshemizdegi eń aldınǵı kelinlerdiń biri bolsın. Sol semyasında amanlıq, kóshemizde awızbirshiligi bolsın. Kóshemizge usınday kelinler kele bersin. Eki jas baxıtlı bolǵay, taxtlı bolǵay, úbirli-shúbirli bolıp, ózlerinen ónip ósip ketkey. Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ey, bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım, 90-jıllardaǵı súwretińdi. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım, 90-jıllardaǵı súwretińdi. Toylar múbárek bolsın, marhamat, jáne de toylap kelgen miymanlardıń húrmetlerine jonsızlar dawamında. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń, súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń, súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Dawam etemiz, marhamat, jáne de sawǵalarımız, toyxanamız miymanı Qádirbergen aǵanıń atınan sorawlar boyınsha jáne de yoshlı qosıqlar dawam etedi, marhamat. Aynalayın seni tuwǵan anadan. Qádirbergen aǵanıń atınan sorawlar boyınsha yoshımız, marhamat. Sarı, qızıl, jasıl kóylek iynińde, álemniń sulıwı seniń, Sazalaq. Qızǵalaq. oyna, nigarim, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarim, oyna. Toyxanamız miymanı Qádirbergen aǵanıń atınan sorawlar boyınsha Ayımshamız, marhamat. Aqqıwım-ay, etpe meni intizar, alıp qashıp ketsem be eken qaladan. Awılda da tań atadı, kún shıǵar, ayırmasın qaraqalpaq balańnan. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarim, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarim, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarim, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarim, oyna. Dawam etemiz, jáne de oyın sawıqlarımız jaslardıń murındıq ata-enesiniń atınan sorawlar boyınsha Nızamaddin Tursınbaydıń atınan jáne de yoshlı qosıqlar dawam etedi, marhamat. Toylar múbárek bolsın. Murındıq ata-enesi Nızamaddin Tursınbaydıń atınan yoshımız, marhamat, toylar múbárek bolsın. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusıńa aylanıp. Elmiranıń atınan, murındıq ata-enesi Nızamaddin Elmiranıń atınan. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Taǵı da qayta, qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Taǵı da qayta, qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. joqqa joq, joq, joq deme janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele janım. Janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele janım. Janıńa bara, bara beremen. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, júrek kelem basqasha qozǵaldı. Barıp búgin aq kórip keleyin, kózlerińiz dım yadımda qaldı. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, júrek kelem basqasha qozǵaldı. Barıp búgin aq kórip keleyin, o, kózlerińiz dım yadımda qaldı. Sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sınawlarıń kóp qıynadı jandı, qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın, sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sınawlarıń kóp qıynadı jandı, qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın, sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. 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 Oy, raxmet. Oynaǵan ayaq qollarıńız talmasın, sıylı orınlarǵa jayǵasıp otırıp alayıq. Endi mına tórt kóz túwel, hámme usı jerde waqıtta kelin-kúyewlerimiz Dinmuxammed hám de Biybinaz sizlerge bir jaqsı sawǵa tayarlap qoyıptı. Dıqqattı monitorǵa qaratamız. Muhabbat waqıyası, muhabbat tariyxı, Love Storydi birgelikte tamashalayıq. Marhamat, bárshe miymanlar, dıqqattı monitorımızǵa qaratamız. Dinmuxammed, Biybinaz kelgen miymanlarımızǵa muhabbat waqıyası, Love Storydi tayarlaǵan. Marhamat. Muhabbatqa múlde bir senbey júrgendey, sen kelgensiń, sen kelgensiń. Túsindirdiń ózińnen ózge hesh kimniń teń kelmesin, teń kelmesin. Júregim seniń úyiń, kilti tek birew-aq. Hesh kimdi kirgizbey ornalas bir óziń-aq. Úzliksiz kútkenim meniń ottegim, sálem dep bastalǵannan janım dewmen bitkenim. Jıllı mekenim, súyip ketemen, ǵashıqlar álemine alıp ketemen. Úzliksiz kútkenim. Ya. Úy jaǵıńnan ótemen 13 qabat, seni kórsem kóńilim tınıshtalad. Jáńbir astı serúendep qaytayıq, qol shatırdı qolımızǵa ustap. Shashlarıńnan jamǵır suwı tamıp tur, kózlerińnen boyawlarıń aǵıp tur. Men tamsanıp kózimdi ala almay qarap tur. Móldir kóziń jáne súmbil shashıń, kúlkińnen dım tátli aynalayın. Úzliksiz kútkenim, meniń óttegim, sálem dep bastalǵannan janım dewmen bitkenim. Jıllı mekenim, súyip ketemen, ǵashıqlar álemine alıp ketemen. Úzliksiz kútkenim, meniń óttegim, kóktemgi qızǵaldaqtay ómirime kóktediń. Maǵan keregi senem degeniń, bul meniń júregime máńgilik belgim. Salamat tileymiz. Al, Dinmuxammed hám de Biybinazǵa baxıt tilegenler bir qol shapalaqlardı ayamayıq. Al, endi men eki komandaǵa bóleyin dep atırman toyxananı. Biybinaz tárepten kelgen qonaqlar qayaqta otırıptı? Biybinaz tárepten kelgen qonaqlar qayda? Súwretke túsip atqan eken ǵoy. Tek sizler me, basqa jáne mına stolda otırǵanlardan kim bar? Biybinaz tárepten kelgen qonaqlar, qol shapalaqlar. Mına tárepler eken. Dilmuxammed tárepten kelgen qonaqlar qayaqta otırıptı? Dilmuxammed. Eki komandaǵa bólindik, endi qosıq aytıp jarısamız eki tárep. Toyımızdı kim qızdırıp atır, anıqlaymız. Biybinaz tárepten kelgen qonaqlar qızdırıp atır ma, yamasa Dilmuxammed tárepten kelgen qonaqlar qızdırıp atır ma? Sonı anıqlaymız. Házir orınlarımızda otırıp, men bir qosıqtı aytaman, sol qosıqtıń aytılmay qalǵan jerin sizler aytıwıńız kerek. Birinshi Biybinaz tárep súwretke túsip atırǵan eken, sonıń ushın mına tárepten baslaymız. Dilmuxammed tárepten kelgen qonaqlar, orınlarıńızda otırıp oynap otırasız. «O Makarena» degen qosıq bar. Sol qosıqtıń sol jerin baqırıp aytasız. Mına jaqta qońsılar otır ma? «O Makarena» deseńiz boldı, utıp ketesiz. Túsindińiz be? Mına qońsılar, sen mına jaqqa ótip ketesiz ǵoy. Ya, Biybinaz tárep bolıp turasız ba búginshe? Mına jaq bolıp turasız ba? Yaqshı. Mına jaqta Dilmuxammed tárep boladı eken. Dilmuxammed tárepten kelgen qonaqlar, orınlarıńızda otırıp oynap otırasız. «O Makarena» dep baqırsańız boldı, utıp ketesiz. Qosıq aytıladı, qosıqtıń tınıp qalǵan jerin sizler aytıwıńız kerek. Marhamat, muzıka ketti, yoshamız. «O Makarena». Oynap otırayıq. Hop, hop. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, tu cuerpo pa' dar la alegría, cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Tez aytıń, tez. Alegría, cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Boladı, мощный, мощный. Jaqsı aytıp atırsız. Endi Biybinaz tárepti kóreyik qáne. Biybinaz tárepten kelgen qonaqlar. Tayınsız ba? Orınlarıńızda turıp, bolmasa orınlarıńızda otırǵan halda oynap turasız da, sizlerge qosıq tapsırma, «Jimmy, Jimmy» deydi, sizler «Acha, acha» dep baqırıwıńız kerek. Индийский qosıq aytıp beresiz. Tayınsız ba? «Jimmy, Jimmy, acha, acha», muzıka ketti. Yoshamız. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Ho! Молодец. Esap 1ge 0. Biybinazdıń komandası aldında. Dilmuxammedtiń komandası artta. «Ú» dep baqıradı artta dese. Al onda, Dilmuxammedtiń komandası, tayınsız ba? Utılıp qalayın dep atırsız. Kúyew balanıń komandası, toy sizlerdiki. Sonıń ushın baqırıp otırayıq, oynap otırayıq, qosıq tapsırma, orınlarıńızda otırıp, ashıwıńdı bas, bas dep baqırasız. Ashıwıńdı bas, bas deseńiz boldı, utıp ketesiz. Muzıka tınıp qalǵan jerde ashıwıńdı bas, bas dep aytsańız boldı, utasız. Marhamat, muzıka ketti. Ashıwıńdı bas, bas. Yaqshı, toqta, ele aytpay turıń, ol emes eken. Sizlerge qosıq tapsırma, orınlarıńızda otırıp oynap otırasız. Bol janımda dep baqırasız. Ashıwıńdı bas, bas degen kelispeydi eken sizlerge. Bol janımda dep baqırsańız boladı eken. Tayınsız ba? Muzıka tınǵan waqıtta aytıń, yaqshı ma? Qurdan-qur baqıra bermeń. Muzıka ketti, yosh. Sen barsań tek mende, kelmeytin sheshewge, jadırap kóklemde, nurımdı tókkende, kóńilim kúz bolıp, kómlenip ketkendey. Ómirdi súrgende, quwanıp kúlgende, jamılıp mıń kórpe, jabırqap júrgende, kóńilsiz kúnlerde, uyqısız túnlerde. Siz, aǵa, ne dep atırsız? Basqa zat aytıp atırsız ǵoy siz. Siz basqa zat aytıp atırsız ǵoy. Ne aytıp atırsız siz? Ne ayttıńız siz jańa? Ashıwıńdı bas, bas dep otırsız ba ele? Ótip kettik ǵoy odan. Bol janımda dep baqırıwıńız kerek edi ǵoy. Áytewir, awızlarıńız tuwrı kelmeydi. Ashıwıńdı bas, bas dep atqan eken ǵoy. Al, keyingi qosıq, keyingi qosıq. Al, muzıka boladı, muzıka tınıp qalǵan jerin aytıp ketiwińiz kerek. Sizlerge qıyınlastıraman. Qanday qosıq ekenin tawıp, izin aytıp ketiwińiz kerek. Tayınsız ba? Kelin tárep, Biybinaz tárep, muzıka ketti, yoshamız. Jetelep alǵa meni, o-o-o, turatın jol bar edi, o-o-o, men ushın eń ádemi, o-o-o, ózińsiń, janım. Ay-ay-ay. Молодец. Молодец. Kórdińiz be, mine, aytpasam hám tawıp atırıptı. Ana aǵam ashıwıńdı bas, bas dep otır, bol janımda dep ayt desem. Esap 2-ge 0. Endi mına oyınnıń shártin aytıwdı umıtıp ketippen. Usı oyında eger Dilmuxammedtiń komandası jeńip shıqsa, semyanıń basshısı, Quda qálese, Dilmuxammed boladı. Búgin anıqlaymız sonı. Eger Biybinazdıń komandası jeńip shıqsa, semyanıń basshısı Biybinaz boladı. Quday saqlaǵay. Sonıń ushın mınayaqtaǵılar háreket eteyik. Eń sońǵı tapsırma, eń sońǵı tapsırma. Kim utsa, 2 ochko beremen. Kim utsa, 2 ochko. Birinshi, Biybinazdıń komandası Lada sedan dep baqıradı. Lada sedan. Onnan keyin Dilmuxammedtiń komandası baklajan dep baqırıwıńız kereksizler. Lada sedan, baklajan. Birinshi mınayaq, ekinshi mınayaq. Aǵa, Lada sedan dep baqırıp otırma, yaqshı ma? Baklajan dep baqırasań. Birinshi mınayaq aytadı, ekinshi mınayaq. Qolın túsiremen, sonda baqırıń, yaqshı ma? Al, Biybinazdıń komandası tayınsız ba? Dilmuxammedtiń komandası ne? Muzıka ketti. Birinshi mınayaq, ekinshi mınayaq. Вокруг одни заборы, а я родился там, где одни просторы. Заведу мотор, опущу рессоры. Чем выше горы, тем ниже приоры. Ay, молодец. Endi baqırdıń, aǵa. Esap 2-ge 0 edi. Bir baklajannıń arqasında Dilmuxammedtiń komandası 2 ochko aldı. Esap 2-ge 2. Esap 2-ge 2. Ne boldı? 2-ge 2 boldı ma? Ne boldı? Kim uttı? Qaysı tárep uttı? Dilmuxammed tárep uttı degenler qol shapalaqlar. Biybinaz tárep uttı degenler qol shapalaqlar. Oy, молодец. Endi bılay qılamız. Házir bılay qılamız. Endi Dilmuxammed tárepten bir adam ortaǵa shıǵadı. Biybinaz tárepten bir adam ortaǵa shıǵadı. Dilmuxammed, kim shıǵarasań? Siz be? Kim tárepten siz? Dilmuxammedten. Nesi? Embergen aǵanıń jiyen qızıman. Atıńız kim? Atım Qumarxan. Qumarxanǵa bir qol shapalaqlar bolsın. Qumarxan. Против. Kim? Venera. Kim bolasız, Venera? Biybinazdıń ájapası. Biybinazdıń ájapası Veneraǵa qol shapalaqlar. Qumarxanǵa qol shapalaqlar. Endi sizlerge baylanıslı kim jeńip shıǵatın. Venera, Qumarxan, endi sizlerge házir men tapsırma beremen. Házir bılay qılasız. Siz Dilmuxammedti maqtaysız. Qanday adam eken, qanday jigit eken? Siz Biybinazdı maqtaysız. Qanday qız eken, qanday kelin eken? Kim jaqsılap original sózler menen maqtasa, demek, sol jeńimpaz boladı. Oyınnıń shárti, siz D háribinen baslanatın sózler menen maqtaysız. D. Sebebi Dilmuxammedtiń bas háribi D háribi. Siz B háribi menen baslanatın. Sebebi Biybinazdıń bas háribi B. Kelistik pe? Basladıq pa? Al. Ay, Qumarxan, qayaqqa ketip qaldıń sen, e, bermen kel. Sen oylasıp atsań 18 adam menen, bolmaydı ol. Óziń menen óziń, ketti. Ne boldı saǵan, D? Dinmuxammed dana. Молодец, qurı dana deseń boldı, dana deseń boldı, dana. Batır. Oy, oy. Batır deydi, qızǵa da batır dep ayta ma eken? Batır boladı qızlar. Batır. Qumarxan, ne boldı saǵan? Dúnyash. Dúnyash degen ne ol? Dúnyash degen ne ol? Jaqsılap sıbırlasayshı, jaqsılap. Dúnya. Oy, oy, qoya qoyshı, dúnyam degen ne ol? Ayta qoy, ayta qoy, ayta qoyshı, ayta. Dúnyash degen ne ol? Qanday, sen ózgerdińiz be? Ne boldı? Al, tura ǵoy, come on, qanday al? Dinmuxammed qanday? Dinmuxammed dúnyam. Dúnyam deydi, B. Biybaha. O, biybaha. Dos. O, dos, молодец. Bilimdan. O, ánekey. Keshe, bermal otır, bermal otır. Ana sıbırlayın dep tur, aytamız. Dushpan emes. Dostıń sen terisin aytıp qoydıń ǵoy sen. Dushpan emes deydi, aytamız. Qanday? Bilgish. Bilgish deydi. Dilwarlı. Oy, oy, ol qızǵa aytadı ǵoy óytip. Dilwarlı, dilwarlı. Dilmuxammed, dilwarlı ekenseń sen. Baxıtlı. O, ánekey, baxıtlı. Kel. Didi zor. Didi zor degen ne ol? Didi zor degen sóz bar ma onday? Televizor degen ne qıldıń, aytamız. Beautiful. Beautiful deydi, al ketti, anglichansha ketip qaldı. Diyxanshı. Diyxan deydi. Diyxan. Brave. Oybay, qoya qoyshı endi, hesh kim túsinbeydi onı. Brave deydi. Dáwletli. O, ánekey. Hey, hey, hey. Ch, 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 ch. Biymálel. Ne qıl deydi? Biymálel? Biymálel. Deputat. Deputat. Balday qız. Oybay, balday qız. Direktor. Oybay, Dilmuxammed bir túrli otır, men sondayman ba dep aytamız. Bir, eki. Barlıǵı. Barlıq deydi. Maqtawlardıń barlıǵı. Barlıǵı, maqtawlardıń barlıǵı, молодец. Ayta ǵoy, qanday? Danıshpan. Danıshpan. Venera, ne boldı, tawsıldı ma? Bellissimo. Al, endi bılay qılamız, ekewińiz hám qalısıp atırǵan joq. Atıń kim edi seniń? Saltanat. Saltanat, sen hám sonday bólesi me? Nesi? Kimniń ájapası? Ekewimizdiń ákemiz tuwısqan, ájapasıman. Boldı, boldı, boldı. Ájapası bola beredi. Saltanat pa? Saltanat, seniń atıń kim edi? Venera ma edi? Way, Venera, boldı, boldı, qoya ǵoy, ne qılıp atsań sen? Venera ma? Lambada oynaysań, lambada. Izińe adam erteseń. Qanshama adam erteseń, adam. Izińe qanshama kóp adam erse, jeńimpaz sen bolasań. Belinen uslaydı da ere beredi, yaqshı ma? Jılan bop, jılan bop aylanasań dep, awa, jılan bop. Sen, Saltanat, sen hám jılan bolasań, yaqshı ma? Mına jaqtan aylanadı, izińnen erteseń. Saltanat, sen mına jaqqa shıqpa. Kim, Venera, sen mına jaqqa shıqpa. Dep, mına ishten aylan, sen mına ishten bir-birińizge kesent etpeń, yaqshı ma? Мешать etpeń bir-birińizge. Mına jaqtan baslań. Lambada muzıka ketti. Al. Ana jaqqa, ana jaqqa, ana jaqqa. Asıqpa, asıqpa, asıqpa. Lambada, hásem álem sharlaǵı. Bilet tańdama, asıqpa, asıqpa. Birge barǵala. Bile lambada, bizde barǵala. Jańǵırtıp men shırqap salayın. Bile lambada, boyjetken bozbala, ózgergen qazaqsha sóz ǵana. Sol lambada, Shattaliden bilip jandana, Shattaliden sen. Bile lambada, bizde barǵala, jańǵırtıp men shırqap salayın. Raxmet. Raxmet, boldı, mına jılannıń basları qayaqta? Jańa jılannıń basları qayaqta? Ne bolıp ketti mınaw? Jańa qara jılannıń bası qayaqta, kel. Mınaw Biybinaz jılannıń bası qayaqta, kel mına jerge, kel. Venera, kel. Mına Veneranıń izine eriń, hámme, bir qatar turıp alıń, bir qatar. Bir qatar. Bir liniyaǵa, bir qatarǵa turıp alıń. Mına Saltanattıń izinen bir qatarǵa turıp alıń, bir qatarǵa. Bir qatarǵa. Bir qatar. Dep, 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 dep turıp alıń, dep, dep, dep. Eki qatarsız ǵo siz, bir qatar. Oficiantlardı, oficiantlardı qosayıq deydi ǵo. Qáne, azsız sizler, azshılıq bolıp qaldıńız ǵo sizler. Qáne, Dilmuxammedtiń komandası, Veneranıń komandası, qáne. Bir qatar turıp alıń. Saltanattıń komandası, Saltanattıń komandası, qáne. Saltanat, kel, ortaǵa kel sen, ortaǵa kel. Saltanat, kel ortaǵa. Mın jerde tur, mın jerde kel. Mın jerde tur. Maǵan qarap turıp al, maǵan qarap, maǵan qarap. Saltanat, Saltanatqa qarań, hámme, Saltanatqa qarań. Bir qatar turıp alıń, bir qatarǵa, bir qatar. Siz keńshilik ǵoy, arqayın tura beriń, arqayın. Keńlew, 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 keńlew. Kel, Venera. O, Veneranıń komandası kóp pe, Saltanattıń komandası kóp pe? Kel, Venera, mına jerde tur, usı jerde tur. Keńlew, keńlew turıp alıń, keńlew, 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 keńlew. Venera, kel, mına jerge kel. Venera qanday qılıp oynasa, sóytip oynaysız. Birdey qılıp oynawıńız kerek. Saltanat qáytip oynasa, sóytip oynaysız. Birdey qılıp oynawıńız kerek. Esap 2-ge 2. Endi anıqlaymız, kim jeńip shıqqanın. Venera jeńip shıǵa ma yamasa Saltanat jeńip shıǵa ma? Anıqlaymız. Eger Saltanat jeńip shıqsa, semyanıń basshısı Dilmuxammed boladı. Venera jeńip shıqsa, Biybinaz boladı. Quday saqlaǵay. Tayınsız ba? Muzıka ketti. Joshamız. Oba! Oyna, oyna, birdey qılıp oyna. Biybinaz qáytip oynasa, sóytip oyna, Saltanat. Venera qáytip oynasa, sóytip oyna. Hop! Josh! Birdey, birdey. I feel nice. You look nice. 널 보자마자 난 어머나 땡 잡았어. Don't think twice. 이미 게임 끝났어. You be my curry, I'll be your rice. My name is PS1. 한국말로 박재상. 너의 변한 노가 빠져서 헤엄치고 오빠 달린다. 꽉 붙잡아 언니야. 나는 아름다운 아가씨의 동반자. Hold up, wait a minute. 지금부터 선수끼리 밤이 아까워. 타라 flower 불타오르는 아름다운 그대여. How you like me now? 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 Venera! Hey, where'd you get that body from? Where'd you get that body from? Where'd you get that body from? I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it. Raxmet. Ne bolıp ketti mına, ne bolıp ketti? Balıq bazar bolıp ketti ǵoy mınaw. Kim, ne oynap atırǵanın. Al, Saltanat jeńdi degenler qol shapalaqlar. Saltanat. Venera. Bir dawıstan oyınımızdıń jeńimpazı Saltanat boldı dep ayta almayman, óy dep ayta almayman. Sebebi Venera boldı dep hám ayta almayman. Eki jaǵam teńdey. Venera, Saltanat, kelin-kúyewler menen bir súwretke túsip qaytıń ekewińiz. Sizlerge bir мощный sawǵa. Venera, Saltanat, ekewińizdiń, Quda qálese, jeńip shıqqanıńız ushın egiz qızlı bolsańız, atlarıńızdı qoyayıq, Quda qálese. Otırıp ala qoyıń. Raxmet. Boldı, boladı, otırıp ala qoyıń. Endi men ortaǵa Lola apa menen Rayxan apanı mirát etemen. Lola apa. Rayxan apa, Lola apa, keliń. Keliń, Lola apa, keliń. Rayxan apa qayda? Rayxan apa. Qudaǵay. Qaydasız, qudaǵay? Keliń ortaǵa. Saltanat, súwretke tústińiz be? Venera, súwretke tústińiz be? Al endi kelin-kúyewler, ortaǵa kelińler. Keliń, qudaǵay apa. Rayxan apa, keliń. Kel. Analarımızdı óz aldına ortaǵa alıp shıqtıq, sebebi Rayxan apa, Lola apa, ul-qızlarıńız bergen tárbiyalarıńızǵa minnetdarshılıq sózlerin bildiriw maqsetinde ájayıp sizlerge sawǵalar tayarlap qoyǵan eken, sol sawǵalardı tapsırıwǵa ruxsat etemiz házir kelin-kúyewlerge. Analarımızdıń húrmetlerine bir qol shapalaqlar bolsın, ázizler. Bir anamızdan soraptı, qaysı perzentińdi jaqsı kóreseń dep. Sonda anamız, saparda júrgen perzentimdi úyge qaytıp kelgenshe jaqsı kóremen depti. Náreste bópe perzentimdi úlkeygenshe jaqsı kóremen depti. Qáste bolǵan, awırǵan perzentimdi táwir bolǵansha jaqsı kóremen depti. Ulıwma, hámme perzentimdi óz aldına ómirimniń sońǵı demine shekem jaqsı kóremen degen usınday pidayı analarımızdıń húrmetlerine jáne bir márte qol shapalaqlar bolsın. Jaralǵansız meni jaratıw ushın, dúnyaǵa tirishilik taratıw ushın, men dep uyqı kórmey tań atıw ushın dúnyaǵa kelgensiz óziń, anajan. Lola apa, Rayxan apa, ul-qızlarıńız bergen tárbiyalarıńızǵa minnetdarshılıq sózlerin bildiriw maqsetinde ájayıp gúllerdi tayarlap qoyǵan eken. Xızmette júrgen jigitler, joralar, gúllerdi aparıp bereyik kelin-kúyewlerimizdiń qollarına. Hám de kelin-kúyewler Dinmuxammed, Biybinaz. Kelin-kúyewlerimiz analarımızǵa arnalǵan ájayıp gúllerdi, gúlsheńberlerdi sawǵa etedi. Hám de qaraqalpaq estradasınıń juldızı, ájayıp hawaz iyesi, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Bayram Perdebaev analarımızǵa «Ana» atlı qosıǵın inam etedi. Marhamat. Assalawma áleykum, miymanlar, toylar múbárek bolsın, qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın. Almatıdan aǵalar Aliyar, Bahadır aǵalardıń atınan qutlıqlaymız, marhamat. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawırı qum bop shókkenler az ba? Mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Baxtımızǵa analarımız aman bolsın. Almatıdan aǵaları Aliyar, Bahadır aǵalar qutlıqlaydı. Hár bir basqan izińde jánnet, bas iyemen ózińe jánnet. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Ey, adamzat, ketpe hásige, ómir qısqa, tutqı esińde. Qosıǵımnıń muddaası de, analardıń barına shúkir. Qosıǵımnıń muddaası de, analardıń barına shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Baxtımızǵa analarımız aman bolsın, qosılıp atqan jaslarǵa baxıt tileymiz, juptılıǵı máńgi bolsın. Bárshe tuwısqanlarınıń atınan, úylenip atqan jigittiń aǵaları Almatıdan Aliyar, Bahadır aǵalarınıń atınan qutlıqlap, ájayıp sazlar inam etemiz, marhamat. Saǵınaman seni, janım, seni, seni. Umıtpa meni, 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 meni. Saǵınaman seni, janım, seni, seni. Umıtpa meni, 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 meni. Toylar múbárek bolsın. Toylar múbárek bolsın. Aǵalardıń atınan marhamat. Gúlim ediń sen baǵımda, qumsap seni jáne saǵınǵanımda. Dártlerge tolǵan, óziń ármanım bolǵan, júzińdi saǵınam, ózińdi saǵınam. Gúlim ediń sen baǵımda, bilmesseń. Súygenim bilseń, sen bilmesseń. Meni zar etpe, alıslap ketpe, ketpe janımnan, ya ketpe janımnan. Saǵınaman sál kórmesem. Súygenim bilseń, sen bilmesseń. Meni zar etpe, alıslap ketpe, ketpe janımnan, ya ketpe janımnan. Saǵınaman seni, janım seni, seni. Umıtpa meni, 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 meni. Saǵınaman seni, janım seni, seni. Umıtpa meni, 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 meni. Sóyle janım, saǵan qurban bolayın. Janım aldı qara kózleriń seniń. Saǵan kelgen dártti satıp alayın. Qanım tókti qara kózleriń seniń. O, Láylim, Láylim, janım aldı qara kózleriń seniń. Láylim, Láylim, mıń qızǵa bermespen nazlarıń seniń. Láylim, Láylim, janım aldı qara kózleriń seniń. Láylim, Láylim, mıń qızǵa bermespen nazlarıń seniń. Qáne, tuwısqanlar, eshamız, opa! Ashıq bolǵan jannan úmitin úzer. Aqshamlar oyanıp marjan sóz dúzer. Sózdiń dáryasında ǵarq bolıp júzer. Jasıl bastanalı qazlarıń seniń. Gózzallar ishinde senseń odaǵa. Kel, ekewmiz seyil eteylik baǵqa. Dúnyanıń sulıwı sennen sadaǵa. Mıń qızǵa bermespen nazlarıń seniń. Láylim, Láylim, janım aldı qara kózleriń seniń. Láylim, Láylim, mıń qızǵa bermespen nazlarıń seniń. Láylim, Láylim, janım aldı qara kózleriń seniń. Láylim, Láylim, mıń qızǵa bermespen nazlarıń seniń. Almatıdan Aliyar, Bahadır aǵalar húrmetleri, marhamat. Bárshe tuwısqan aǵalar húrmetleri, marhamat. Hey! Eba! Shayqalar awıldıń baǵı, ey, júregimde sol qızdıń daǵı. Say boyında jılwa naz benen suw almaǵa keledi taǵı. Say boyında jılwa naz benen suw almaǵa keledi taǵı. Kúlip qarap naz benen baǵı. Júregime ıshq otı jaǵı. Jarasadı shatırash kóylegi. Sol qız keler suw kibi aǵıp. Jarasadı shatırash kóylegi. Sol qız keler suw kibi aǵıp. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Tuwısqanlar, eshamız bar. Almatıdan aǵalası Aliyar Bahadırdıń atınan. Sıńǵırlaǵan háykel túymesi, Jeńgesiniń sulıw biykeshi. Ashıq bolıp qalar kórgenler, Say boyınıń ol qız erkesi. Ashıq bolıp qalar kórgenler, Say boyınıń ol qız erkesi. Kúlip qarap naz benen baǵıp, júregime ıshq otın jaǵıp, jarasadı shatırash kóylegi, sol qız keler suw kibi aǵıp. Jarasadı shatırash kóylegi, sol qız keler suw kibi aǵıp. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Toylar múbárek bolsın, jáne de miymanlardıń mádetine qosıqlar dawam. Qay chaman ambari, qaysi makon sarvari, feruza yoqutmisan ay, qaysi kon gavhari? Sańa banda bolıpdur bizni olamında bari. Óziń saldıń qalbıma, ketpe kózimnen nari. Kimni sever yarısań, sóyle mańa, ay pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Kóńlim boldı biyqarar, seni kórip, ey málek. Aslıńdı bayan áyle, etme jolıńda hálek. Qaydan keldiń yanıma, bergil ózińnen dárek. Bánt áylediń nazıńa, qıynımnan shıqtı júrek. Kimni sever yarısań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Qara tawlar basında appaq-appaq qar eken. Júzińdegi qıp-qızıl ay alma kibi nar eken. Ikki qabaǵı háybat, kákilleriń bar eken. Kóksińdegi diymeli jup ǵusha anar eken. Kimni sever yarısań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq. Raxmet, jáne de bárshe toy miymanları mádetine yoshlı qosıqlar dawamında toylar múbárek bolsın. Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Saǵınıp qalsın deyseń be, zarıǵıp qalsın deyseń be, qamıǵıp qalsın deyseń be, jalıǵıp qalsın deyseń be, hálde meniń júregimdi awırıp qalsın deyseń be? Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Tógilmesin monshaq bolıp kózlerińnen jas, jas. Artıq kóremen seni ózge gúlden, ras, ras. Shektediń-ay, shektediń, kóp sınayın dep ediń, baǵalayın dep edim, sen baǵama jetpediń. Mende qanday bar gúna, baǵalay bil bardı da, men taǵı da kep turmın júregimniń aldına. Marhamat, jáne de Lalanıń sińlileriniń atınan deydi sorawlar boyınsha jáne de yoshlı qosıqlar dawam etedi. Marhamat, Lalanıń sińlileriniń atınan sorawlar boyınsha. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, tuwrań qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Lalanıń sińlileriniń atınan sorawlar boyınsha yoshamız, marhamat, sińliler, tuwısqanlar, yoshamız. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan, qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan, qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, tuwrań qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, tuwrań qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, tuwrań qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Kórdim, qaldım. Lalanıń sińlileri yoshamız, marhamat, bárshe sińlileriniń atınan. Qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Toyxanamız miymanı Polat aǵanıń atınan Polat qutlıqlaydı, marhamat. Sorawlar boyınsha jáne de yoshlı qosıqlar. Polattıń atınan, marhamat. Qızıl өрік төгілгендей, қара шашың өрілгендей, сенің нұрлы дидарыңнан күннің көзі көрінгендей, қызыл өрік. Toy miymanlarına Polattıń atınan, marhamat, Polat aǵa qutlıqlaydı. Қызыл өрік, қызыл өрік, қойшы маған көңіл бөліп. Қызыл өрік, қызыл өрік, сүйіп қалдым мен сені көріп. Қызыл өрік, қызыл өрік, қойшы маған көңіл бөліп. Polat aǵanıń atınan sorawlar boyınsha yoshamız, marhamat. Қызыл өрік төгілгендей, қара шашың өрілгендей, сенің нұрлы дидарыңнан күннің көзі көрінгендей, қызыл Dinmuxammedtiń klasslas joraları qutlıqlap atır, marhamat, bárshe odnoklassnikleriniń atınan sorawlar boyınsha jáne de qosıqlar dawam etedi. Dinmuxammedtiń klasslas joralarınıń atınan, marhamat. 7 jastan uqsap egizge, mektepke qatnadıq biz birge. Doslarım xoshlasqısı kelmey, toǵızınshını pitkerer gezde. Xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Kózimdegi quwanısh jaslarım, keshirińler bolsa eger ayıp. Sonda da, Dinmuxammedtiń klasslas joraları yoshamiz. Odnoklassnikler qutlıqlaydı, marhamat. Xoshlasayıq. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. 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 Al, bárshe miymanlarımızǵa jáne bir márte xosh kelipsiz deymiz. Toylar oń bolsın. Endi azǵantay waqıtqa otırıp alayıq. Kelin-kúyewlerimiz kelin-kúyew valsin inam etsin. Onnan keyin diskotekamız dawam etemiz. Kelin-kúyewler Dinmuxammed, Biybinaz. Ortamızǵa kelemiz. Jańa shampanskiy alınǵan bolsa, ortaǵa alıp kelingen bolsa, shampanskiylerimizdi ashıp, kishkene qızlarımız bokallardaǵı lentalardı qıyamız dep edi. Sol qızlar ókpelep qalmasın. Keliń, lenta qıyatın qızlar, keliń ortaǵa. Qayda jańa bir eki adam, eki bala, kishkentay balalar qayshı alıp júrip edi ǵoy. Keliń ortaǵa. Qayshılar menen qızlar kele qoyıńlar. Qáne, qaysı qız? Mına qız ba? E, minekey, kel, mına qız. Atıń kim seniń? Gúlsánem. Gúlsánem, молодец. Gúlsánem házir taqmaq aytadı. Onnan keyin ájaǵasınıń, kishesiniń bokallarındaǵı lentalardı qıyadı. Sonıń ushın házir marhamat, xızmette júrgen jigitler, shampanskiylerdi ashıp, kelin-kúyewlerimizdiń bokallarına quya berińler. Bokallardı qollarına alıp bereyik kelin-kúyewlerdiń. Dinmuxammed, Biybinaz, qollarǵa aldıq pa bokallardı? Gúlsánem taqmaq aytadı, qasına qosılatuǵınlar bar ma? Shampanskiyler keldi, minekey, joraları alıp keldi. Shampanskiylerdi atamız, bokallarǵa quyamız. Gúlsánem, qasına qızlar bar ma? Keliń, sizler hám kelesiz be? Keliń, qızlar, keliń. Taqmaq aytasızlar. Marhamat, shampanskiylerdi ashıp, bokallarǵa quyamız. Shampanskiylerdi ashıp, bokallarǵa quya berińler. Al biz Gúlsánemniń taqmaǵın esitemiz be? Gúlsánem, ayta ǵo. Aqıldan ayt. Limon, limon deydilar, bunı hamma yeydilar. Akam bilan kichimning baxt to'yin ochaman. Sevishganlar deydilar, men boraman, boraman, qo'lima g'isht olaman. Akam bilan kichimning baxt to'yin ochaman. Молодец. Mına qız, atıń kim seniń? Abdullaeva Aziza. Familiyası menen aytadı. Отчествоń qanday, отчествоń? Papań atı kim? Allambergen. Allambergenovnasań ba? Ayta ǵo taqmaǵın, Aziza. Ájaǵa baxıtlı boldı, ájaǵa. Ayt, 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 ayt. Aziza, ayt. Sen aytasań ba? Sen ayttıń ǵo. Mına qız ne? Atıń kim seniń? Tay. Taqmaǵıń bar ma? Awa. Ayt. Ayta ǵo. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Молодец, anakey. Kim atıń? Nurtay ma, Gúltay ma? Atıń kim? Ultay. Ultay? Ultay, Ultay degen qız. Kele ǵo mına qız. Kel, kel, kel. Mına qız. Atıń kim seniń? Qız. Taqmaǵıń bar ma? Awa. Ayta ǵo. Ájaǵa, ájaǵa, aqsha beriń. Kishemniń qolına, kishemniń qolı jıltırap tursın, 80 balaları qaltırap tursın. Молодец, anakey. Jaqsı taqmaqlardı aytıp atırıptı. Jáne joq pa taqmaq aytatuǵın, ókpelep qalmań jáne maǵan. Hámme ayttı ma? Ne qıldı jańa shampanskiyler, ne boldı? Asha almay atırsız ba? Oybay, mına 10 bolıp qalmasın. Adamlar ketip qalıp. Shampanskiylerdi oficiantlar hámmemiz ashıp turmayıq. O! Toy, pay. Ánekey, молодец. Qattı shashıraytın shampanskiylerden alǵan eken joralar. Al, bokallarǵa quyamız. Bokallarǵa quyǵannan keyin sen barasań, qızlar, sizler barasız. Sen hám bara ǵo, mamasısań ba, Gúlsánem? Birge barıp, ájaǵańızdıń, kisheńizdiń bokallarındaǵı lentalardı qıyıp qaytasız. Estelik ushın súwretke túsip qaytasız. Asıqpay barıń, yaqshı ma? Oynap baramız. Marhamat, muzıka ketti. Мощный muzıkalar menen. Házir Gúlsánem toqtap tur, muzıka bolsın. Awa, anakey. Awa, oynaymız. Молодец. Al, marhamat, kelin-kúyewler menen súwretke túseyik. Kishkentay balalar, qızlar, súwretke túsemiz. Shaqqan, shaqqan. Shaqqan, shaqqan súwretke túsemiz. Onnan keyin Dilmuxammed, Biybinaz, ortaǵa kelińler. Súwretke túsip bolǵannan soń kelin-kúyewler ortaǵa keliń. Dilmuxammed, Biybinaz, marhamat, ortaǵa keleyik. Kelin-kúyewler, ortamızǵa kelemiz. Keliń ortamızǵa, bokallardı stollarǵa qoyıńlar. Jaslarımız ortaǵa kiyatırıptı, mikrofon janlarına. Dilmuxammed hám de Biybinaz baxıtlı bolsın degenler bir qol shapalaqlardı ayamayıq. Raxmet. Ortaǵa kelemiz. Tórt kóz túwel, hámme usı jerde waqıtta kelin-kúyewlerimiz kelgen miymanlarımızǵa kelin-kúyew vales inam etedi. Hám de kelinimiz qolında gúlin ılaqtıraman depti, ya? Biybinaz, gúlińizdi ılaqtırasız ba? Qayda gúliń? Ilaqtıratın bolsań, qayaqta gúliń? Al, jibere ǵoy. Gúl qapshıyman degen qızlar, keliń ortaǵa. Qáne, mına qızlar, sizler qapshaysız ba gúl? Kele qoyıń sizler. Kim sizler? Doslarım ma? Kele qoyıń ortaǵa, keliń. Biybinazdıń dosları, keliń. Biybinaz doslarıńdı shaqıra ǵoy. Kimdi shaqırasań? Mına qızlar ma? Тощий tapqan eken ǵoy. Keliń, qızlar, keliń. Kel, shıǵa qoyıń. Qızlar, kel. Qayaqqa? Sol jaqqa shıǵa qoyıń, yaqshı. Bolmasa, mına jaqqa shıǵıń. Qayaqqa? Qayaqqa shıǵarın bilmey atırsız sizler. Turmısqa shıǵa qoyıń sonıń ushın. Qayaqqa shıǵarıńızdı bilmey atırsız. Ońǵa ma, shepke me, tórge me, awızǵa ma? Kel, bir qatar turıp alıń. Al, bolǵan ma tórtew? Tórtew bolǵan ma sizler ne? Júzik. Onda otır sen. Qıymıldama. Jáne kim bar mına jaqta? Biybinazdıń aǵayinlerinen bar ma? Mına jaqta Dinmuxammed tárepten bar ma? Kim shıǵadı? Siz shıǵajaqsız ba? Yoq-aw, gúl ne qılıwǵa, gúl qapshıwǵa. Gúl qapshıwǵa shıǵajaqsız ba siz? Bolmaydı ǵoy sizge. Turmısqa shıǵıp ketesiz ǵoy. Gúl qapshıwǵa bolmaydı ǵoy sizge. Ya qapshıy beresiz be? Bul tórt qız bolǵan ma, basqa kim bar? Tórt qız. Bolǵan ma, basqa kim bar? Mına jaqta. Mına jaqta, jańa, Biybinaz, seniń sestryonkalariń bar ma? Qáne, kel. Seniń pasportıń bar ma? Pasportıń joq pa? Mektepte oqıysań ba? Otır onda ornıńa, otır. Mektep pitirip al, kolledjge kir, universitetke kir. Sen shıǵasań ba? Shıǵajaqsız ba? Oynap aytsań hám, moyındaǵını aytadı, shıq dep qoysań. Oynap aytaman. Kúyewi bar ma? Kúyewi bar ma? Kel, onı, kel, kel, kel. Jaqsı niyet, kel, jaqsı niyet, Quda qálese. Bar ma? Sonı aytpaysız ba? Kel. Al onda. Úsh sanaymız. Biybinaz, tómenlew ılaqtıra qoyayıqshı ma? Lyustraǵa ilip qalıp, hesh qaysısı turmısqa shıqpay qalmasın. Al, qashan turmısqa shıqsın gúl qapshıǵan qız? Qashan? Usı ay ma, endigi ay ma? Usı ay. Usı ay. Neshesinde? 25-inde. 25-inde. 25 sentyabrde birewińizdiń úyińizde toy boladı, Quda qálese. Al, úsh sanaymız. Bir, qattı ılaqtırma, ástelew ılaqtır, ol jaqın turıptı. Eki, endi qattılaw ılaqtıradı ekenseń, atlaw turdı. Bir yarım, eki yarım, eki de 85, eki de 93, úsh. Opa! Молодец. Atıń kim? Dilnaz. Dilnaz, gúlińdi berip tur, Dilnaz. Juqsın, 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 juqsın. Juqsın. Ma, Dilnaz, súwretke túse ǵoy. 25-sentyabr kúni Dilnazdıń úyinde el qáde. Hámmeni mirát etemiz. Súwretke túsemiz. Sizler, Quda qálese, 26-sında shıǵasız, yaqshı ma? Bir kún keyin. Otırıp ala ǵoy. Bir kún keyin shıǵasız, 26-sında. Sen 28-inde. Sen oktyabr. Raxmet, Dilmuxammed. Keliń ortaǵa. Al endi Dilmuxammed penen Biybinaz kelgen miymanlarǵa minnetdarshılıq sózlerin bildirip atırıptı. Dilmuxammed ata-anasına, Biybinaz óziniń ata-anasına, Dilmuxammed tuwısqanlarına, Biybinaz tuwısqanlarına, kelin-kúyewlerimiz jora-joldaslarına, qurbı-qurdaslarına meniń atımnan minnetdarshılıq sózlerin bildirip atırıptı. Biz de óz gezeginde kelgen qonaqlardıń atınan, usı Dúnya restoranı administraciyası atınan, xızmette júrgen jigit-qızlardıń atınan, qalaberdi, Matjanov film studiyası jigitleri atınan hám de shaxsan ózimniń atımnan sizlerge baxıt tileymiz. Shańaraǵıńız usı restoranday keń jarıq bolıwın, dasturxanlarıńız usı toyǵa jayılǵan dasturxanday tolı bolıwın tilep qalamız. Meyli de kimgedur jaqsa, jaqpasa, olarǵa qosılıp jılasar ma edik. Biz baxıtlı bolamız, Quday qálese, baxıtlı bolmasaq, ushırasar ma edik. Dilmuxammed, Biybinaz, baxıtlı bolıńlar. Kelgen miymanlarımızǵa kelin-kúyew valsin inam etesiz. Hám de sol kelin-kúyew valsi menen jaslar toy diskotekasın baslap beresiz. Marhamat, kelin-kúyew valsi. Dilmuxammed, Biybinaz. Marhamat. I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm Darling, you look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, while listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person. She looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Toylar toylarǵa ulassın, jaslarǵa baxıt tileymiz. Jáne de toyxanamızda jaslar toy oyın-zawıqları dawam etedi. Sorawlar boyınsha jáne de Dinmuxammedtiń bárshe gruppalas joralarınıń atınan sorawlar boyınsha jáne de eń kúshli alǵıslar boladı, marhamat. Dinmuxammedtiń gruppalaslarınıń atınan sorawlar boyınsha eń kúshli alǵıslar, marhamat. You're a good soldier, choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, 'cause this is Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa. Dinmuxammedtiń gruppalasları, yashamız, marhamat, odnokursnikleriniń atınan sorawlar boyınsha. Listen to your gut, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed 'em, this is your moment, no hesitation. Today's your day, feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa. Tsamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. Anawa, ah, ah. Tsamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa. Abuyela amaJoni, biggie, biggie mama, one A to Z. Bathi susela amaJoni, biggie, biggie mama, from east to west. Bathi waka, waka, ma, eh, eh. Waka, waka, ma, eh, eh. Tangisisa mazibuye, 'cause this is Africa. Marhamat, jáne de sorawlar boyınsha Ótemuratovlar shańaraq atınan deydi, Bekbergen aǵanıń shańaraq atınan sorawlar boyınsha jáne de qosıqlar dawam etedi. Ótemuratovlardıń atınan sorawlar boyınsha. Kózleriń nurdan tarıǵan. Ótemuratovlardıń atınan Bekbergen aǵanıń shańaraq atınan sorawlar boyınsha. Kórinbey qalsań janımnan, seni izlep janım saǵınan. Kózleriń nurdan tarıǵan, kóńilim seni qalaǵan. Kórinbey qalsań janımnan, seni izlep janım saǵınan. Mahabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq bolıp janım, janıńa bara, bara beremen. Mahabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq bolıp janım, janıńa bara, bara beremen. qashan jolıǵam? Muhabbat joq, joq, joq deme, janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq. Ótemuratovlar shańaraǵı atınan Bekbergen aǵanıń shańaraǵı atınan adyashımız. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq bolıp, janım. Janıńa bara, bara beremen. Biybinazdıń Qazaqstandaǵı ájaǵası Polat qutlıqlap atır, marhamat, Polattıń atınan sorawlar boyınsha. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах, дальше. Biybinazdıń Qazaqstandaǵı ájaǵası Polattıń atınan sorawlar boyınsha, marhamat. Нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, Маскелан? Есть жила? Узнай, кто такой Чида, а? А? Ага. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как Чина. Чина, машина. Чина, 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 молодчина. Чина, не молчина, Чина, ты и есть причина пахнуть как мужчина. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Короче, Чинаны білсем бол. Құлақ сал, тыңда, Чина, братандар. Бәрін білетін ағаларым аман бол. Есіне оның қызы жатып алғандай. Қалған и так Чина, братан. Бәрі сыйлайды оны бүкіл. Biybinazdıń Qazaqstandaǵı ájaǵası Polat, ájaǵası qutlıqlaydı, marhamat, Polattıń atınan. Iyisine say, da astına tay. Уайымдамай, аузыма май. Iyisine say, astına tay. Уайымдамай, аузыма май. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Йо. Чина, братан, очень сильно дерзкий, даже если мама боится, жёстко отвернёшь. Чина, братан, автор легендарной песни, говорил он как-то, что однажды хайпанёшь. Чина, братан, гоу, Чина, братан, вау. Чина, братан, ду, Чина, братан, вау. Алып шығады любой проблема down. Сондықтан денені қозға. Там здесь көз тимесін, братишка, саған айтар кеңесім. Уверенно жүремін десең, исіне са, астына та. Мен жүретін жерде айс, иіс жағам ол спайс. Түсіндің бе, братишка, мен? Это моя фишка в полном. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Dinmuxammedtiń jorası Rafaeldiń atınan sorawlar boyınsha jáne de qosıqlar dawam etedi. Налетели как саранча. Dinmuxammedtiń jorası Rafaeldiń atınan. Богача. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Бек, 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 Бек. Восьмое чудо света — это море по колено, это легенда дискотека, это лучший запах века, это Бека, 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 Бека. Артағылар не дейді? Зашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Meniń esimim Bekpolat, но меня все знают как Короче, Бека нас учит танцы, за ним охотятся папарацци. Бека авторитет гигантский, когда он шутит, надо смеяться. Учит всех нас, как подняться. Нағыз жігіт сол Спайсом лучшая комбинация. Бека — это лучшая иллюстрация. Он расскажет всё молча, покажет всё точь-в-точь. Не знаю, как будет лучше, но для Беки всё очень просто. Ночь-день, день-ночь, всё отточено для роста. Когда пытается сделать проще, он всё равно сделает всё наилучше. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. I am David Beckham, but everybody calls me Ketgan ketar, men shu yerdaman. Bir diskoda, bir bardaman. Men xo'p bahorda yozdaman. Chal o'ynasin, chal. Har ketganga kula-kula, orqasidan boqma bila. Bekorgami tushdik tilga? Portlasin bom. Kim ne yozar, kim ne chizar, kimning ko'zi kimga suzar, hech farqi yo'q, qayda kezar. Yo'q otashda yo'q, yo'q otashda yo'q. Ish portlasin, bom, bom. Chal o'ynasin, chal. Lang, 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 lang. Yo'q otashda yo'q, yo'q. Ish portlasin, bom, bom. Chal o'ynasin, chal. Lang, lang, lang. Menga mosmas qayg'u alam, dard sanasam bitmaydi g'am. Qayerdasan, qo'shiq qalam? Yo'q otashda yo'q. To'g'ri ketsam bilmam yo'qish, ishim qalbdan qalbga oqish. Olamdaman jumbush, jumbush. Ur portlasin, bom. Kim ne yozar, kim ne chizar, kimning ko'zi kimga suzar, hech farqi yo'q, qayda kezar. Yo'q otashda yo'q. Kim ne yozar, kim ne chizar, kimning ko'zi kimga suzar, hech farqi yo'q, qayda kezar. Yo'q otashda yo'q, yo'q otashda yo'q. Ish portlasin, bom, bom. Chal o'ynasin, chal. Lang, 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 lang. Yo'q otashda yo'q, yo'q. Ish portlasin, bom, bom. Chal o'ynasin, chal. Lang, lang, lang. Всегда готова. Бэби, на мне стринги Супернова. Я дам ему со свежим макияжем. Мы на пляже, я начинаю с ним снова массажа. Мы никому не скажем, он меня привяжет. Он смотрит на мои большие сиськи, я их мажу. Мажу маслом, я на всё согласна. Million dollar man, мистер Бьютик манекен. Я не смотрю на ценники, он за меня платит, bitch. Он за меня платит, bitch. Красные трусики, красная Феррари, классная музыка, мы вдвоём в зале. Пока его бывшие пешки из Зари, мы едем на спорткаре, он Jáne de Embergen aǵanıń qońsısı Jeńis qońsısınıń atınan sorawlar boyınsha jáne de qazaqsha qosıqlar, marhamat. Qońsısı Jeńistiń atınan, marhamat. Qońsılar yoshımız. Gezlestik biz sol keshte toyda, dedim birden anama ya. Júrmeydi eken júrekke ayla, qudasha qız молодая. Biylep shıqtım ortaǵa qaray, qudashaǵa qushaq jaya. Ey, qarındas, esimiń qalay? Дорогая, esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Balqiya qız, eriniń balday, mahabbatqa júregim más. Bara jatır teńewim qalay, alma moyın qıyılǵan qas. Seni súyse Balqadishanı, seni súydim, Balqiyajan. Sıyǵa tarttım men padishanı, танцуй, мадам. Esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Ты хочешь мести, ты хочешь жести, плохие вести. Мы будем вместе, как в такой красивой голове помещается столько отвратительных идей. Мы не спали ночью, вырубает на ходу, вырубает на ходу, бает на ходу. Если очень хочешь, снова я к тебе приду, снова я к тебе приду, снова. Это ты, это я, между нами молния с электрическим разрядом 220 вольт. Это ты, это я, между нами молния с электрическим разрядом 220 вольт. Слышь! Из искр пламя, на сердце камень. Мы знаем сами, что между нами тоненькая, тоненькая нить. Не перекусить, это больше не остановить. Мы не спали ночью, вырубает на ходу, вырубает на ходу, бает на ходу. Если очень хочешь, снова я к тебе приду, снова я к тебе приду, снова. Это ты, это я, между нами молния с электрическим разрядом 220 вольт. Это ты, это я, между нами молния с электрическим разрядом 220 вольт. Слышь! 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 Marhamat, jáne de sorawlar boyınsha qońsılarınıń atınan Ernazar qutlıqlaydı. Marhamat, sorawlar boyınsha toyxanamızda jáne de yoshlı qosıqlar Ernazar qońsısınıń atınan, marhamat. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Ne sebepten izlediń, ne oylardı gózlediń? Boldı endi, janǵa tiydi seniń jalǵan sózleriń. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma. Jandım, kúydim demeseń, isenbeymen jalǵanıńa. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Dúnyada jalǵız seni súyip edim janımnan, kettiń alıslarǵa sen xabar almay halımnan. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma, jandım, kúydim demeseń, isenbeymen jalǵanıńa. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Ne sebepten izlediń, ne oylardı gózlediń? Boldı endi, janǵa tiydi seniń jalǵan sózleriń. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma. Jandım, kúydim demeseń, isenbeymen jalǵanıńa. Súydirdiń, kúydirdiń, gúlińdi almayman. Súydirdiń, kúydirdiń, gúlińdi almayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Marhamat, jáne de Lalanıń sińlileriniń atınan sorawlar boyınsha toyxanamızdı jáne de yoshlı qosıqlar menen zawıqlardı dawam ettiremiz. Lalanıń sińlileriniń atınan. Zamonaviy.com taqdim etadi. Baylıq tola dalası, ilimpazlar qalası, Qaraqalpaq elinen men Beruniy balası. Lalanıń sińlileriniń atınan sorawlar boyınsha shabıslar. Ilimpazlar qalası. boyınsha, sińlilerdiń atınan sorawlar boyınsha. Óstim Ámiw boyında, hesh qayǵı joq oyımda. Qosıq aytıp elimniń bayramında, toyında. Óstim Ámiw boyında, hesh qayǵı joq oyımda. Qosıq aytıp elimniń bayramında, toyında. Iya, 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 qalpaǵım, meniń qara qalpaǵım. Iya, iya, qalpaǵım, meniń qara qalpaǵım. Dawam etemiz, marhamat, jáne de toyxanamız miymanı Raxat Malikanıń atınan sorawlar boyınsha. Открываю двери без ключа. Raxat Malikanıń atınan sorawlar boyınsha ashamız. Саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался, как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Восьмое чудо света — это море по колено, это. Toyxanamız miymanı Raxat Malikanıń atınan sorawlar boyınsha. Лучший запах века — это Бека, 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 Бека. Arttaǵılar ne deydi, ne deydi? Bári oyınshıq бандит, бандит. Jaǵdayımız кәмпит, набит. Áketedi seniń ákeńdi, ańańdı, balańdı. Чё там, sezindiń be iyisti? Ondaydan даже компьютеры виснут. Кто там? At ústinde bilmeysiń, bárin biletken belgisiz мистер. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Meniń esimim Bekpolat, но меня все знают как. Короче, Бека нас учит танцы, за ним охотятся папарацци. Бека авторитет гигантский, когда он шутит, надо смеяться. Учит всех нас, как подняться. Naǵız jigit sol спайсом лучшая комбинация. Бека — это лучшая иллюстрация. Он расскажет всё молча, покажет всё точь-в-точь. Не знаю, как будет лучше, но для Беки всё очень просто. Ночь-день, день-ночь, всё отточено для роста. Когда пытается сделать проще, он всё равно сделает всё наилучше. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. I am David Beckham, but everybody calls me. Oynaǵan ayaq qollarıńız talmasın. Endi orınlarımızǵa otırmaymız, eki qatarǵa turıp alamız. Eki qatarǵa turıp alayıq. Orınlarımızdan turayıq, eki qatarǵa turıp alayıq. Dinmuxammed hám de Biybinazdı bir neshe saatlar aldın bir jaqsı joqarı kewil kaypiyatlarda kútip aldıq. Endi turmıs atlı úlken gúzar jolǵa qol shapalaqlar, sazlı sáwbetler astında shıǵarıp salamız. Jaslarımız baxıtlı bolsın, ekenler, qol shapalaqlardı ayamaymız. Sonıń menen búgingi toyımızǵa juwmaq jasaymız. Jaqsı kún toylarda kóriskenshe xosh, saw-salamat bolıńlar deymiz. Dinmuxammed, Biybinaz, baxıtlı bolıńlar.